Nèka rèng binè' kadhâng sè aghigghir ka embiyan, ngo'-ngorongo' ka embiyan. Berarti dâri embiyan bâdâ sè korang. Napa ghi sè korang, ghi? Zahiran wa batinan. Zahirnya apa? Berarti bâlânjhâna korang. Dua kopak. Penuhi kewajibannya sebagai seorang laki-laki. Paènga' rowa ghi' parappa'na mator, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur." Ayo tanggung jawab. Bânnè pas ghun tao aroko', mènta kopi, ju'-toju' è adâ'na roma, ngèdhâ polè. Usaha, ro. Tahaddus bin ni'mah. Jhâ' ghu makè ghulâ usaha. Ghulâ mangkèn andi' usaha. Embiyan pola nyèpper marèna. Ghulâ mokka' bârung neng è kottha, ro. Embiyan mon entar ka kottha, neng è Kampung Templek bâdâ tolèsan, "Nadhif Fried Chicken, cabang 27." Aro dhin ko', Bu. Anu, ro, enjâ' promosi, ro. Tako' mè' bâdâ rèng Bondowoso lapar, ro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini NFC hadir di Kota Tape Bondowoso. Lebarkan sayap di Kota Dingin Bondowoso, cabang ke-27 yang dibuka pada hari Selasa tanggal 10 Februari 2026. Kita doakan semoga NFC semakin jaya. Ingat, beda brand, beda rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'utsi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi. Kong-langkong ajunan sè molja, ghuru kita bersama, ghuru abdhina, ghuru ajunan. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Tajul Arifin Billah. Beliau minangka pangasuh Pondok Pesantren Nurul Fatah. Sè ghi' bhuru lastarè aparèngè mawa'id, bhâbhulângan-bhâbhulângan, bhâbhurughân-bhâbhurughân, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barokah, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Amin. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Khairus Saleh. Beliau minangka pangasuh Madrasah Al-Ikhlas. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatidz, ustadzat, Sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'zim tor ta'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Amin. Sè jhughân abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utamaèpon PJ Kepala Desa Dhisa Kemirian. Tor jhughân sè abdhina hormatè sadhâjâ panitia pelaksana. Kong-langkong sadhâjâ para rabu, hadirin wal hadirat, sadhâjâ undangan, wali murid, wali santri, alumni, simpatisan, santrè aktif, rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ sèyang arè samangkèn, kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah. Èyèdinin sareng Allah bisa tapangghi neng sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja, sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara Haflatul Imtihan wal Ikhtibar Yayasan Pendidikan Islam Al-Ikhlas. Sè malar moghâ kalabân barokana acara ka'dinto, kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto sareng ajunan Allah èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rezekkèna, barokah na' potona. Tor pa-ponapa sè ampon èkaollè sareng potra-pottrèna ajunan è lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto tempat, è madrasah sè bâdâ è ka'dinto tempat, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barokah, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, nerrossaghina dhâbuna beliau ghi' bhuru, dan kaulâ nuntut ghi' bhuru sempat ngajhi jhughân ka beliau, bahwa è dâlem bâdâna acara haflatul imtihan otabâ haflah al-imtihan. Pas ka'dinto ghi' èpalengkap haflatul imtihan wal ikhtibar. Ka'dinto walaupun kemasannya berbeda, kaulâ bân empèyan pagghun mon ètanya'aghi dâ' emma'a imtihanan. Kan semakin banyak kemasan-kemasan berbeda. Ka'dinto judulnya berbeda. Bâdâ ikhtibar, bâdâ malam puncak, otabâ haflatul imtihan, dan yang lain-lain. Tapè kaulâ bân panjhennengngan pagghun noro' ka sèkona, dâ' emma'a imtihanan. Dhâddhi padâ bân orèng mon bâng-ngobângin aèng ka toko, padâ bân nèka. Merekka Aqua Viva, empèyan mon entar ka toko, sè ètanya'aghi pagghun Aqua. Mellèya Aqua sè tangghung. Èberri' merek laèn, ghellem. Padahal Aqua nèka merek. Èngghi, dhâddhi kaulâ bân empèyan nèka padâ bân mangkèn nèka. Bâdâ acara haflah al-imtihan otabâ haflatul imtihan. È dâlem bâdâna acara haflat al-imtihan otabâ haflatul imtihan, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bisa mondhut sèttong pelajaran sè cè' paddhângnga samangkèn bahwa è bân-sabbhânna bâdâ ujian, sakejjhâ' aghi' ta' kèra abit bhâkal bâdâ'â kabhunga'an, bhâkal bâdâ'â ni'mat, bhâkal bâdâ'â kajembhârân sè bhâkal èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah. Sesuai kalabân dhâbu, bâdâ sèttong dhâbu luar biasa, sè ka'dimma dhân kaulâ mondhut dhâri dhâbunaèpon sahabat Ikrimah. Beliau ka'dinto adhâbu, "Laisa ahadun illa wa huwa yafrah wa yahzan." Tadâ' sèttong orèng pasèra'a bisaos sè odi' bâdâ è alam dhunnya, kecuali orèng ka'dinto pasti akan mendapatkan dua bagian. Ta' kèra lopot. Ponapa dua bagian ka'dinto? Yafrah wa yahzan. Bhunga wa yahzan bân kaseddhiyân. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto odi' bâdâ è alam dhunnya pasti tidak akan terlepas dari dua hal ka'dinto. Yafrah, yahzan. Èolangana polè, malè bâdâ ollèna. Dhâddhi, ma'lè ghun ètanya'aghi, "Apa ollèna pangajiân?" Lebur. Ghun, wah, ghun ghânèka malolo, marè bâdâ sangona. Kan ngajhi mangkèn, bhender? Kaulâ bân empèyan mon duka polè, asakola polè ka Al-Ikhlas la ta' kèra ètarèma. Seppo ghâllu, pon. Dhâddhi, mangkana haflatul imtihan nèka momen kaulâ bân empèyan bâdâ pangajiân nga' nèka, abâ' kèng padâ terro ngajhiyâ. Kèng terro mateppa' abâ'. Dhâddhi polè, bâdâ duwâ' sè bhâkal èkaollè, yafrah, yahzan. Nèka kènga'è ghâllu. Yafrah kabhunga'an, yahzan kaseddhiyân. Kemudian, "Walakin ij'alul farah syukran, wal huzna sabran." Bilâ kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èparèngè kabhunga'an, èparèngè nè'mat sareng ajunanèpon Allah, apa yang harus kita lakukan? Syukran, maka kaulâ bân panjhennengngan èpakon asokkor atas ponapa? Atas nè'mat kabhunga'an sè ampon èparèngaghi sareng Allah. Wal huzna sabran. Bilâ kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto parappa'na seddhi, kaulâ ajunan samangkèn parappa'na èberri' ujian sareng ajunanèpon Allah, apa yang harus kita lakukan? Sabran. Maka kaulâ bân panjhennengngan èpakon sami sareng tapottrana panjhennengngan sè bâdâ neng Yayasan Pendidikan Islam Al-Ikhlas sè bâdâ è ka'dinto tempat. Ka'dinto palajaran para rabu. Ri'-bâri'in pottra-pottrèna panjhennengngan ka'dinto èberri' ujian. Bâdâ ujian, bâdâ semester sèttong, bâdâ semester duwâ', marè semester tong, ta' marè ujianna, sakejjhâ' aghi' bâdâ ujian polè semester duwâ'. Marè ujian semester duwâ', buru bâdâ parayaan. Mangkèn nèka, wah, haflah. Mangkana haflah nèka parayaan. Haflah nèka nga'-bhunga'na santrè, sossana wali santrè. Mon morèdda senneng. Anapa? Kegiatan belajar mengajar libur. Kan pahalètèng molaè ghellâ'. Wali morèdda sossa. Ah, mator ka asatid, mator ka ustad sè bâdâ, ta' langkong tajâ' bit-abit, samènggu la abit ghâllu. Anapa? Jhâjhânna jân bânnya'. Sè asalla cokop 5.000, ta' cokop mon mangkèn. Malem 20, sèyang 20, ghu-lagghu 20. Arè mon pas sampè' sabulân, tolos. Atellas. Mangkana tellasna santrè mangkèn. Tellas. Wah, èdâtengngè dâri sè lowar. Alhamdulillah. Berarti nèka para rabu membantu, membantu perekonomian. Wah, èngghi. Bukan membantu. Nèka mangkèn sambi ngajhi, wah, ghi' ngangka' perekonomian sè bâdâ. Wah, èjhuwâli dâri sè lowar. Iyâ, jhâ' ghun abâs malolo. Sala la nabâr, wah, ghi' ta' mellè, sara ghâllu berarti. Dhâddhi ayo sambi ajhâjhân marèn. Ajhâjhân. Ta' pottrana, kan membantu, membantu. Sèra onèng nèka mangkèn, empèyan mabhunga ka orèng, dâri mabhunga bân Allah. Lah, ka'dinto para rabu ri'-bâri'in pottra-pottrèna panjhennengngan bâdâ ujian. Lah, samangkèn nèka kabhunga'an, Pak. Lah, marè noro' ujian, ujian semester tong, semester duwâ', jân berrâ', jân berrâ', jân berrâ', jân berrâ'. Nèka mangkèn kabhunga'an. Lah, sakejjhâ' aghi' nèka akan ada kenaikan kelas. Kenaikan tingkat. Dhâddhi orèng nèka para rabu kor sabbhâr noro' ujian, kor endâ' ka ujian, kor narèma ka paparèngnga Allah, narèma ka ujian, sakejjhâ' aghi' bhâkal bâdâ'â kabhunga'an. Marè dâri kabhunga'an, sakejjhâ' aghi' bhâkal kenaikan kelas. Artèna ghulâ bân panjhennengngan bhâkal èangka'a dârâjhâddhâ bân Allah, dâpa' ka dârâjhât sè palèng. Lah nèka kaodi'ân. Dhâddhi ghulâ bân empèyan nèka ta' kèra lepas dhâri nga' nèka nè. Mangkana nèka para rabu, lembaga pendidikan pesantren itu adalah miniatur masyarakat. Dhâddhi ghulâ bân empèyan nèka kancana nga' nèka nè. Marè ujian, kabhunga'an. Kor sabbhâr ngadhebbhi ujian, sakejjhâ' aghi' bhâkal bâdâ kabhunga'an. Marè bâdâ kabhunga'an, ghulâ bân panjhennengngan sakejjhâ' aghi' bhâkal kanaèkan kellas, kanaèkan pangkat. Iyâ, jhân tèngghi kellassa, jhân malarat uji'na. Padâ bân nèka nè, mangkèn bâdâ kembhâng nèka, wah, bâdâ è attas. Padahal nèka bânnè kembhâng asli, bhâng-kembhângan. Kèng nèka ma' pas bâdâ è attas, ma' pas tèngghi kadhibi', ma' pas toju' è attas. Ma' pas ètamen è attas. Anapa? Uji'na berrâ'ân. Mon kembhâng sè biyasa nèka para rabu cokop ètamen marè èsèram tombu. Mon nèka para rabu ta' marè, karna nèka bânnè èsèram, ètaccekkaghi. Nyo', nyo'. Sala marè ètaccekkaghi nèka marèn mon marè acara pas èpacompol, èpasèttong, pas ghi' ètapet, jhân bilu. Èpakalowar polè bilâ bâdâ acara ghi' la bilu, pas èpaloros polè, ètaccek polè. Pokokna la ta' èpanyaman neng-neng, tapè pas tempat dâ' remma, tèngghi, wah. Ghâgghâ', wah. Sèpa', wah. Èngghi napa bhunten? La ka'dinto para rabu ghulâ bân panjhennengngan bisa mengambil pelajaran. Ghulâ bân panjhennengngan bisa amallaghi bahwa è sabbhân kaodi'ân ghulâ bân panjhennengngan nèka mon kèng jhâ' nyarèya nyaman, jhâ' nyarè neng è dhunnya. Tapè ayo ghulâ bân panjhennengngan manfaatkan salama abâ' andi' kasempatan odi' bâdâ è dhunnya, kaangghuy ponapa? Long-molong sangona abâ' ghu'-lagghu' sè abâliyâ dâ' ka ajunanèpon Allah. Kadhi ponapa carana, ghi? Ghulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' nalèkana abâli dâ' ka ajunanèpon Allah, sè èarep ghulâ bân panjhennengngan tadâ' polè. Sèttong arepna abâ'. Napa arepna abâ'? Dâ' remma sè andi'â na' poto sè bisa amanfaat, bân andi' na' poto sè bisa nerrossaghi parjuwangan, andi' na' poto sè bisa ghu'-lagghu' abhâkta ghulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè salamet neng akhèrat. Amin. Karna ta' langkong, Bapa', Ibu, ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto lerres dhâbuna ghellâ' harus berpikir bagaimana tentang perkembangan anak ke depan. Karna sè jelas, jhâman nèka jhân dâ' bingkèng bânnè sajân bhâghus. Èngghi napa bhunten? Ghulâ bân panjhennengngan ngolatè jhâman samangkèn la kadhi ka'dinto, pas kadhi ponapa perkembangan jhâman ana' poto ghulâ bân panjhennengngan 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan, 30 tahun ke depan. Bâ sampèyan bâ mator, "Mo-temmo ghu'-lagghu', ghi." Jhâ' pas ngoca' mo-temmo. Padâ bân sampèyan entara mèyos ka Sorbhâjâ, dâri Bândâbâsa, dâri Tamanan, dâri Kemirian ka'dinto, pas mèyos ka Sorbhâjâ, sampèyan pas ngoca', "Ta' nyangowa, Ka'," can sè binè'. "Ah, mo-temmo neng è jhâlân," nèko. Jhâ' pas ngoca' mo-temmo neng è jhâlân, tako' tadâ' bensinna nyotok. Mon ghi' sepèda ghi' pendhâna nyotok, nompa' mobil nyotok, èpakowa orèng. Artèna abâ' nèka para rabu makè la èkoca' pasra, abâ' kodhu andi' usaha. Usaha. Iyâ, mon polana sè nantowaghi sadhâjâna ajunanèpon Allah. Tapè abâ' kodhu andi' usaha ghâllu. Usaha ghâllu. Padâ bân sampèyan, sampèyan makè andi' amalan lancar rejekkè, jhâ' ghun la bâca malolo. Alako. Berlaku. Jhâ' ghun la bâca malolo. Sampèyan pas ngoca', "Ma' ta' mandhi, ghi?" Alako, bhunten. Artèna abâ' kodhu andi' usaha. La sami sareng kaulâ bân panjhennengngan, bilâ ngolatè jhâman samangkèn rosagghâ kadhi ka'dinto, bagaimana jhâman na' poto kaulâ bân panjhennengngan ke depan? Sènga' ta' langkong. "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Bâkto, jhâman, nèka jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng, bânnè sajân bhâghus. Tapè apa? Syarrun minhu. Jhân rosak. Bânnya'an sè marosagghâ daripada sè mabhâghussa. Mangkana tempat sè palèng aman, tempat sè palèng nyaman neng akhèr zaman, ka'dinto ghun karè duwâ' sè bhâkal masalameddhâ na' poto kaulâ bân panjhennengngan. È ka'dimma ka'dinto? Satu, lembaga pendidikan. Dua, pesantren. Bilâ ampon maso' ka lembaga pendidikan, bilâ ampon maso' ka pesantren, rajâ arebbhân, bân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto na' poton bhâkal èpadhâddhi orèng salamet kabbhi. Amin. Aponapa dhân kaulâ ma' bhâkal mator saka'dinto? Karna dhân kaulâ yakin, lembaga pendidikan pesantren ka'dinto bukan hanya pentransferan ilmu, bukan hanya ta'lim. Tapi apa? Tarbiyah. Apa itu tarbiyah? Èdidik sampè' ka tèngka ghulina, akhlakka èpasèpa, akhlakka èpateppa, tauhidda èpamantep. Karena ini yang kita butuhkan sebagai benteng na' poto kaulâ bân panjhennengngan ke depan. Mon ghun pènter, menyusul, ka. Alèm, menyusul. Ya, mon pas pènter, pas alèm, sokkorè. Ya, ta' alèm, ta' pènter, sè penting sèttong, barokah, manfaat. Dhâddhi, empèyan mamaso' ta-pottrana ka lembaga pendidikan, mamaso' pottra-pottrèna ka pesantren, arepna kaulâ bân panjhennengngan nèka nè sè kodhu tamen pertama. Napa? Barokah, manfaat, nalèkana dâpa' ka masyarakat, mandhâr kennèng angghuy. Artèna kennèng kabhuto, ro. Mon ghun alèm pènter. Tiga, mangkèn nèka para rabu mon ghun macerdas secara intelektual, mangkèn nèka bânnya' metode-metode ampon. Èngghi napa bhunten? Mangkèn nèka bânnya' metode-metode ringkasan. Napa mangkèn sè ta' èringkas? Lambâ' orèng nèka terro pènter maca kètab nèka abit bâktona. Malarat, mangkèn la ada metode cepat baca kitab. Bahkan mangkèn ada metode cepat hafal Quran. Metode cepat ngajhi Al-Quran. Artèna bisa ngajhi Al-Quran. Kan bâdâ mangkèn metode-metodena. Awa, mon lambâ' abit, èngghi napa bhunten? Paghi' èbirji' ghândhung sèttong. Lambâ' ta' patè bâdâ metode. Mangkèn nèka mon ghun nyarè ringkasan-ringkasan, ceppet. Bahkan mangkèn, napa sè ta' ceppet? Jhâ' terros ka dhâ'ârân mangkèn bâdâ dhâ'ârân siap saji. Kan mangkana empèyan mangkèn ta' patè alako. Anapa? Iyâ rèng mangkèn la serba modern, pon. Napa sè ta' modern mangkèn? Napa mangkèn sè ta' canggih? Jhâ' makè abâlânjhâ empèyan ta' osa entar ka Bondowoso kottha. Empèyan ta' rèng ghun karè ju'-toju' è compo' mokka' HP, pas ghun mècè', pècè', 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 kalagghuna temmo dâteng. Otabâ tello arè pas temmo dâteng, pas temmo dâteng, èyaterraghi sala. Paket. COD. Di-budina ètanya'aghi bân sè lakè', "Kakè messen paket, iyâ?" "Iyâ." "Ma' la paket malolo, Lè'?" "Ta' sengaja tapècè'." Peggel sè lakè'. Di-budina sè lakè' pas selingkuh. "Ma' selingkuh bân, Ka'?" "Ta' sengaja takèrèm." Allah. Napa mangkèn sè ta' canggih torè ghulâ atanya? Empèyan mangkèn la ta' osa atana, pon. Ta' ghun karè nyarè menu sè èkasokanè. Sè bâdâ neng dhaèra Bondowoso, empèyan pas ghun karè mècè'. Napa sè èkasokanè? Ayam geprek. Ta' ghun karè mècè', jhâ' ta' osa geprek dhibi'. Pècè', wah. Dâteng. Tunggu 30 menit. Makanan siap antar, ya. Ya, ta' osa atana, Pak. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan nèka semakin canggih ke depan. Tapè ta' langkong, kaulâ bân panjhennengngan sè èsarè napa? Dâ' remma na' poto sè salameddhâ ke depan. Artèna kaulâ bân panjhennengngan mon ghun masalah alèm, masalah pènter, ta' langkong sapora. Sè pentèng sèttong, ayo kaulâ bân panjhennengngan. Barokah, manfaat, nalèkana dâpa' ka masarakat, mandhâr kennèng angghuy. Amin. Mon ghun urusan metode-metode, empèyan la ta' osa urusan. Sè pentèng empèyan adukung. Apa yang menjadi kebijakan di Lembaga Pendidikan Al-Ikhlas, dukung. Pangasuh mator ka empèyan, "Ta' langkong ghi, Bu, Pak, nèka samangkèn bâdâ metode terbaru yang akan digunakan di lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto tempat." Empèyan pas jhâ' ghi' pas ngoca' bhunten, empèyan pas langsung, "Setuju, ghi." Ngartè empèyan metodena napa? Metode napa'a bhâi, ghi, abdhina pasra ka ajunan. Sè pentèng didi'aghi ana' abdhina. Pokok jâgâ'aghi ana' abdhina. Abdhina adidi'â dhibi' la ta' mampu, mangkana pas èpasra'aghi ka ajunan. Ka'dinto din abdhina, abdhina sakalangkongnga ka ajunan. Karna mon kèng tadâ' ajunan, mon kèng ta' peduli ka abdhina, mon ta' peduli ka ana' abdhina, ta' langkong, Yai, ana' abdhina èpasra'aghina ka pasèra? Karna abdhina parcajâ ka ajunan, dhâddhi èpasra'aghina ka ajunan. Kèng ta' langkong, Kèyaè, abdhina ta' asakalangkong malolo. Èngghi ka'dinto sakadar. Dâ' iyâ rowa, Bu. Iyâ, masa' ghulâ bân panjhennengngan mau menutup mata, ka? Hasilnya sudah tampak 1 tahun bagaimana? Ah, ongghâ ka panggung, ditampakkan hasilnya selama 1 tahun. Masa' ghulâ bân empèyan mau menutup mata, tadâ' sakalangkong sakalè? Iyâ, mon polana bâgiyân para asatid, ustadzat nèka para rabu, bhunten ta' mènta'aghi nèka. Ta' langkong sawora, bhunten. Berharapnya bukan seperti itu. Ghân èlmona amanfaat, ghân kennèng ghuna'aghi dâpa' ka masyarakat, nèka la bhunga. Oh, mungkin jhâ' nyarèya ghânèka, ma' ta' langkong sawora. Nèka antara input bân output ta' samè. Bânnya'an pangalowarra tèmbhâng pamasokanna. Sala dâ' iyâ, bâ, ghi-ghiri malolo. Anu, Ustad, pola jhâ' ras-kerra. Anu, Ustad. Tako' dhi-budhina Ustad, bâ, ta' bâbâ, ta' langkong dhibi' dhibi'. Torè ghulâ matora, ghulâ matora ka empèyan. Atanya ka empèyan. Jawab pajhujhur. Empèyan andi' pottra. Empèyan adidik pottrana berrâ' napa bhunten? Sekali lagi, ghulâ atanya, empèyan adidik pottrana dhibi' berrâ' napa bhunten? Ghânèka dhin empèyan. Dâ' remma para asatid, dâ' remma ustadzat sè bâdâ. Nèka para rabu kèng mon ollè aserro, aserro. Ghânèka adidik bânnè ghun nèng sèttong, sakellas kadhâng èssè 15, sakellas kadhâng èssè 20, sè antara sèttong bân sèttong ghânèka ta' padâ sifatta. Èttonga bâdâ sè baper, bawa-bawa perasaan. Dhâddhi mon tidak diperhatikan, kalagghu'na bâ ambu ta' asakola. Bâdâ sè èajhârin èlatènè ta' lemma so' sakalè. Ngartè, Jong? Bhunten. Adhu. Kèng la èpagghun èlatènè. Iyâ bâdâ sè cerdas sekali, sekali beri pelajaran langsung tangkap bâdâ. Iyâ bâdâ sè abhânta'a malolo dhâddhi ketua geng. La padâ abi'in. Adhu, po'loddhâ kancana sè èkala' malolo. Dhâddhi nèka para rabu empèyan kodhu asokkor. Ghi' bâdâ sè peduli ka tapotteran panjhennengngan. Nèka antara input bân output ta' padâ. Nèka jhâ' sakèng ollè aserro, atowat. Enten ongghu. Rajâ'ân jasana nèka tèmbhâng nèka. Mon ghun nèka napa ta' rèng dâpa' paghi' bâdâ kopi, bâdâ nèka, bâdâ nèka. Toju'. Ghi' buru para' èpatorona polè, èpongghâ'â polè. Acarana lopot èko. Ghi' pembagian bintang pelajar kèng MC-na manggil kadhâ. Nèka napa? Ta' rèng ghun mangkèn. Nèka sè abhârengngè pottra-pottrèna empèyan. Dhâddhi empèyan mon asakalangkong bânnè ghânèka. Ghânèka nè. Apa jhâ' cengngeng? Nè, iyâ. Woh, rajâ yasan, Pak. Apa? Arè kan ta' berrâ' ngajhâr na'-kana'. Empèyan, Pak, mator. Iyâ, mon berrâ' ma' dhâddhi ghuru, ghi. Tako' ghurun, Pak, mator. Iyâ, ta' langkong sapora nèka bânnè kawâjibhânna ghulâ, kawâjibhânna empèyan nèko. Ta' rèng, Pak, rèpot. Makanya kita itu mon ta' kèng bâdâ ghuru, kita itu bukan siapa-siapa. Jhâ' ghun la bâca malolo, "Man ana, man ana, man ana laulakum." Iko. Kan mon èartè'èn dâ' iyâ, "Siapa saya?" Kan ya. "Siapa saya?" Nah, kita itu bukan siapa-siapa kecuali kèng ollè kabarokana kaulâ bân empèyan mon la masra'aghi ana', berarti abâ' kodhu padâ aghuru ka ghuruna ana'. Dhâddhi mon la ngoca' pasra, pasra betul, papasra'aghi ongghu, empèyan, Pak, ngoca', "Mon kèrana èsakè'è, ghi, ta' kèra bâdâ ghuru nèka, Pak, nyakè'è. Ghuru nèka normal kabbhi." Halo, mon ta' kèng ana'na empèyan sè cè' mellerra. Cermet aku. Kaulâ ngabâsaghi mangkèn. Jhâ' sakejjhâ' èlaporraghi, jhâ' sakejjhâ' èlaporraghi. Ètobi' sakonè' èlaporraghi. Arapa ma' ta' èsambi molè bhâi? Bhunten ongghu, ma'. Mangkana nèka pendidikan mangkèn bânnya' ta' sukses gara-gara ghânèka. Adâ' la èsep. Torè jhâ' saka'dinto. Sambi pèkkèr bagaimana kabâdâ'ânna ghuru. Èngghi napa bhunten? Berrâ', Nèng, mon ta' kèng pet-napet dâdâ ongghu. Aghurun bânnya' lakè. Kan mangkana sampè' bâdâ istilah, "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Na'-kana' kènè' nèka ta' kènèng patoro' ka rèng seppo lakè. Anapa? Èbhântèngngaghi. Mara, mara. Mayu mon satèya. Nèka mompong live YouTube. Abânta nongghuwâ. Jhâ' sakejjhâ' laporraghi, jhâ' sakejjhâ' laporraghi. Arapa ma' ta' sambi molè, bhâi? Abârâ kan ta' berrâ'. Ghân la tao ngajhi Qur'an. Allah, ghulâ acarèta'a. Lambâ' Syaikhona Kholil nèka andi' santrè asmana Kè Khatib. Kè Khatib ka'dinto para rabu dâri daerah Modung, Bhângkalan. Nèka ghân bisa maca Fatihah, ghân lulus maca Fatihah, palèman ka dâlem, pas mator ka abana, "Abah, abdhina samangkèn la bisa maca Fatihah, lulus maca Fatihah." Abana pas mator, "Iyâ, Cong, engko' asalameddhâ dâri bâca'na Fatihana bâ'ân jârèya, ma'lè salamet, ma'lè barokah." "Ponapa, Abah?" "Engko' asalameddhâ nyambelliyâ sapè sabânnya'an orèng dhisa." Halo? Fatihah? Sapè? Bânnè sèttong, èpamèlo kabbhi sè dhisa. Masa' sè bintang taoladan lo ghi' bhuru tadâ' apa kèna? Iyâ, jhâ' akopa' malolo makè embiyan. Mèyan pas ngoca', "Ta' bintang, Kè." Makè ta' bintang, jhâ' ana'na embiyan la tao. Jhâ' èlmona la èbâghi kabbhi. Iyâ, masa' wah dâ' ngop-nyongop sakalè, roh. Jhâ' apa dâ' iyâ marèn buntu'aghi dâ' iyâ, roh. Jhâ' la malè pentol dâ' iyâ bâghi marèn. Asakalangkong, nè. Jhâ' dâ' pa' nyapa sakalè. Oh, mon bâdâ pembagian ranking, bâdâ pembagian bintang, pas èpanggil bâdâ MC. Ma' ontong MC bâk tako' ghi' bhuru. Tako' ghulâ dâgâ toron polè. Di budin, "Siapakah dia?" Di lagi buru kan nyaman. Rika. Waduh, kadhâng sè èpalèng-lèng, wah, abit kennèng bân puisi. Wah, dâri penasaran. "Siapakah dia?" "Dia terlahir," kok. Jhân ngètè. Jhâ' makè lakè' ana' roko' ta' nyaman. Bâ' teppa' ka tang ana', iyâ, kok. Kèmon ngala' ka engko' acora ta' ngennènga, kok. Paghi' èpalèng-lèng bân MC-na, paghi' kennèng bân puisi-puisina. "Dia terlahir dalam satu keluarga yang sangat harmonis." Apaan bân embuna tokar monono. Allah. Pas èpanggil. "Dia adalah putri dari bapak dan ibu yang bernama," wah, jung-jung. Tang ana', ro. Ah, yâ, bos, bân sè laèn. Ana'na bâ'na, enggak? Iyâ, iko. Kellas bârâmpa neng Al-Ikhlas? Ta' tao, kok. Jhâ' ko' ghun masra'aghi, marè mamaso', wah, ta' nya'-tanya'an polè. Dhu, ma' la mèkkèrè jârèya. Wah, jhâ' wah ngoca' ma' mèkkèrè jârèya. Ghânèka teppa' ka rèng towa sè cè' pasrana ongghu. Dhâddhi ghun tao mamaso', ta' tao makalowar. Mangkana èngghi. Jhâ' mon mamaso' tao. Ma' paghi' makalowar ta' tao. Apa maghellâ'? Sakola'an, Bu'. Mangkana èngghi èpasra'aghi kan berarti mamaso'. Èngghi. Jhâ' lulus ro ta' tao, jhâ' la lulus, jhâ' la enjâ', wah, di-budina ma' ngoca', "Eh, wisuda, yâ?" Iyâ, èko. Berarti ghânèka ghun tao mamaso', ta' tao. Sala polè. Ghi' bhâi ètanya'aghi, apa ollèna pangajiân, tao? Ghun tao mamaso', ta' tao makalowar, èko. Sakola'an, Bu', ghi, Bu', ghi? Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Lebur ngessè'è dinna'. Allah. Lanjut. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan nèka ayo perhatikan. Terutama para rabu, ayo diperhatikan guru-gurunya bagaimana, ustad-ustadnya bagaimana, ustadzah-ustadzahnya, asatid, ustadzat sè bâdâ è ka'dinto, ayo kita perhatikan. Kaulâ bân panjhennengngan jangan pernah menutup mata. Kaulâ bân panjhennengngan harus tahu berterima kasih. Èngghi? Ma'lè napa? Ma'lè manfaat, ma'lè. Lha nèka pas sajhâlân, Ma'. Karna rèng towana kaulâ bân embiyan nèka bânnè ghun rèng seppo duwâ'. Tapi siapa orang tua kita? Pèrengngaghi. Rèng seppona kaulâ bân embiyan nèka bâdâ tello'. Siapa? Man waladaka. Orèng sè alahèrraghi kaulâ bân panjhennengngan. Berarti pasèra? Rèng seppo. Mangkana mon ka rèng seppo duwâ', jhâ' sampè' rèng seppo pamènta ka kaulâ bân empèyan, tapè abâ' sè kodhu aladhin ka orèng sampèyan, bâ mator, mon la tadâ' omor, Kè, yâ kèng entarè ka kobhurna. Aziarah empèyan. Ziarah kobhur. Mon can rèng Madhurâ, nyalasè. Mon can rèng kanto napa? Nah? Ngosar. Akosar. Èngghi. Dhâddhi empèyan jhâ' wah ghun nantè' tellasan malolo. Rèng bâ sataon sakalèyan sè entara. Empèyan bâ mator, kan makè maca Fatihah, ngèrèm Fatihah dâri compo' padâ dâpa'? Dâpa'. Ngèrèm tahlil dâri compo' kan padâ dâpa'? Dâpa'. Tapè masa' empèyan ta' entar sakalè? Padâ bân empèyan alako entar kalowar, mangkat empèyan kalowar. Paghi' la dâpa' kalowar empèyan sukses. Bilâ la sukses empèyan bân bulân ngèrèm rutin ka rèng seppo. Kèng 10 taon ta' molè ka kemirian sakalè. Bâ rèng seppo bâ mator, "Engko' bânnè ghun bhuto pèssèna malolo. Ko' mon pèssè ta' patè bhuto. Sè èkabhuto engko' rè sèttong, engko' kerrong ka bâ'ân." Molè. Padâ bân ghânèka, empèyan makè la ngoca', makè maca Fatihah dâri compo' padâ dâpa', tapè masa' kaulâ bân empèyan ta' entar ziarah kobhur sakalè? Sataon sakalè, yâ. Sala adâ' iyâ bâ ta' ètemmo, è dimma dineppa' èko? Posa, ateppa' neng tempat pemakaman umum. TPU, tempat pemakaman umum, la posang. Apa sè rèya? Apa sè rowa èko? Di-budina la posang-posang, bâ toju'. Toju' maca Fatihah, Al-Fatihatu ila hadratin Nabil Mustafa. Bâ bâdâ rèng adhuli di-budi. Taporop èko. Owa' dineppan bâ'ân bâdâ è dissa' èko. Arèya ta' ngeppa èko. Ghânèka berarti la ta' toman entar sakalè. Duh, ya Allah. Bâdâ napa tadâ'? Ambuwi. Cakopa, ambuwi. Mayu' bâ entar. Mayu', mayu', mayu'. Aziarah kobhur. Entar. Èngghi, Bu, ghi? Jhâ' ghun nantè' tellasan. Yâ, bâ ngoca' marèna pasa'an, bâ tellas. Para' naè'. Allah. Nèka la korang sanapa arè aghi' nèka pasa'an. Nèka. Karè mètong, pon. Si. Dântè' ghâllu. Dântè' bâdâ sidang marèna. Bâdâ sidang, bâdâ penentuan untuk malam ka'dinto, maaf, untuk 1 Ramadan. Penentuan 1 Ramadan. Kapan 1 Ramadannya? Kalau sudah ditentukan, mayu' bâ apasa. Jhâ' ghi' entar ka rung-bârung. Terutama lakè'an, ta' osa ghi' dhâddhi din-dhâddhin tengnga arè, ro. Ma' èkoca' din-dhâddhin, ghi? Iyâ, ma' ta' èkoca' din-dhâddhin tengnga arè. Jhâ' rèng ghun bâdâna karè satengnga èkatèla bâbâna tadâ' è attassa. Pas ètotobhân bhender è budina, ro. Nè budina, wah, dâpa' ka compo', wah, sap-makessap. Abit ghi' maurip, èko, yâ. Padahal la ngabi' du pèrèng. Ambuwi, Ka', adâ' rèng lakè' haid. Jhâ' no-mano. Sampèyan makè la alako neng sabâ, makè la panas sè nganapa, apasa pagghun. Wajib. Nyarèng kadhâng kèng sè binè' sè ngaterraghi polè. Ah, èyaterrè nasè' ka sabâ. Ah, ngoca', "Yâ, Ka', sè ngakanè, ko'." Jârèya berarti padâ budhuna jârèya berarti. Ambuwi, ambuwi. Dâri bâri'in. Dâri bâri'in sè ngodiyaghi nga' ghânèka mangkèn. Sampèyan mon la marè sèrraè, pas tobat ka Allah, nyo'on sapora ka Allah. Èngghi. Ambu, ayu. Iyâ, kanca jhâ' nget-nengnget. Yâ, rèng èndri kanca polè sè nget-nengnget. Apa sebab? Iyâ. Mayu mon mokèla èko. Enjâ', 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 enjâ'. Arapa? Èmellèyaghina nasè' bi' engko'? Enjâ'. Èpaghânna' bân roko'? Enjâ'. Andi' tempat ko' ta' kèra ètemmo orèng? Enjâ', èko. Arapa? Tako' dhusa engko', èko. Andi' budi pas ngoca', "Engko' sè nangghunga dhusana, èko." Pas ngoca', "Mangkat mayu, èko." Kor tangghung ongghu, yâ. Ta' langkong, tadâ' dhusa ètangghungaghi ka orèng. Jhâ' wah, mon mattowa sampèyan nangghunga dina orèng, jhâ' dhin dhibi' bhâi la ta' mampu, paghi' nangghunga dina orèng. Bâng-sèbâng. Dhâddhi marèna, alhamdulillah, dhâr sèhat kabbhi. Mangkèn ghi' bâdâ bulân Sya'ban, dhâr mèlo barokana. Ri'-bâri'na bulân Rejjeb, dhâr mèlo barokana. Sakejjhâ' aghi' bulân Ramadan, dhâr lanjhâng omor. Dhâr èbâdâ ka bulân Ramadan, dhâr samporna'a pasana. Alhamdulillah, la pasa'a. Kerrong ka pasa'an. Mon tèng gini. Napa sè èkakerrong biyan? Ghulâ bân biyan sè èkakerrong pasa'an nèka sèttong bâkto cè' arghâna. Buktèna jhâ' bâkto arghâ kan sè ètanya'aghi malolo, jhâm. Kol bârâmpa? Atanya dhuhur, iyâ. Iyâ. Alhamdulillah, ollè saparo. Polè ghi' apa sadâ'-adâ'ân, ro. Potè-potè ollè. Acora' ta' dâpa' dâggi'. Lepas ngèdhâm malolo. Yâ, ila dâpa' ka asar. Alhamdulillah, asar, èko. Marè abhâjâng asar, pas makalowar sepèda. Dâ' emma' ka, nyarèya malem, èko. Jhâ' malem sè èsarè. Jhâ' ghânèka pagghun dâteng dhibi', ta' kèra sèyang polè. Maghrib sè èdhântè', adzan maghrib. Kèng bilâ la dâpa' ka maghrib, jhâ' dâ' rèng ajâwâb sakalè sè adzan è dina kadhibi'. Enca'an kerrong ka maghrib, bilâ sè maghrib, bilâ sè maghrib, bilâ sè maghrib. Ghi' la dâpa' ka adzan maghrib, è dina kadhibi'. Aduh, la alonca' ka es. Es teler. Kan pas teler ongghu. Kan mangkèn nyamana kakanan nèka cem-macem. Lagi, Kak, ghi? Ghulâ serrèng madâpa' è ka'dimma bisa. Mangkèn nèka ma' ta' jân tan-nyètan dâ' budi. Jhâ' terros ka sètan sè èkakan. Iyâ kan nyamana kakanan mangkèn kan cem-macem. Mi sètan. Cècèr sètan. Ghulâ ri'-bâri' entar ka luar pulau, bukan di Pulau Jawa, Pulau Madura, alonca' lagi. Iyâ kan alonca'. Artèna terbang. Dalam satu pulau, nèka bâdâ menu ghulâ nemmowaghi. Wuh, ngètèk. Mi iblis. Arè dâ' budi terros ka ratona sètan sè èkakan. Ma' ta' jân tan-nyètan dâ' budi. Jhâ' terros ka sètan, bân ratona sè èkakan. Mara. Huh. Ghulâ ghun sè heran nèka sèttong sè ta' nemmo jawaban. Mangkèn nèka bânnè ghun manossa sè andi' ana', bânnè ghun hèwan sè andi' ana'. Jhâ' terros ka bakso ro'-noro' andi' ana'. Bakso bârâna', èko. Arapa ma' ta' dilambâ' ma' buru satèya bakso sè andi' ana'? Enjâ', sapa sè makambin? Allah, dâ' budi 5 taon kaadâ' bâdâ bakso berkompoy. Enjâ' enga' apa kompoyya bakso? Oh, ya Allah, alhamdulillah. Enjâ' bâdâ remma' adâ' budi rèya. Allah, kompoy. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, mon polana bâdâ adzan sè ta' patè kerrong bilâ pasa'an. Napa? Isya. Sossa bilâ la Isya, terutama lakè'an. Abâ' la cè' kennyang. Aderrep malolo. Up, iko. Up, iko. Kennyang ghâllu. Jhâ' balas dendam. Pas ngoca', "Saarè rèya." Angkana jhâ' nyang-kennyang sampèyan, marè ta' tarawih dhâddhi korban. Ibu din bahagia tanya, "Duh, la tarawih polè, kok." Sambi awai ngono, wai, wai. Angkana jhâ' nyang-kennyang. Orèng nèka mon ta' patè kennyang nyambi manfaat. Terro nèka sampèyan manfaat, terro. Napa manfaat orèng nèka mon ta' terlalu kennyang? "Annama yahsulu lana min faragh wa salamatin wa ibadatin wa halawatin wa ilmin wa amalin nafi'in was sabri bisababil ju'." Ini kok la tao ka ju' endi budin, Pak Imam? Napa? "Annama yahsulu lana min faragh." Manfaat sè pertama, min faragh, tenang. Jadi orèng nèka kalau tidak terlalu kenyang, maka akan mendapatkan ketenangan. Faragh nèka artèna kosong, tenang, roh. Kaulâ bân sampèyan kan sè sarè tenang, bhender? Kaulâ bân sampèyan nèka mon terro bhunga, sèttong carana, patennang. Kan bâdâ istilah mangkèn, patennang bâdâ Allah. Patennang. Ada nèka kan bahasa mangkèn. Patennang. Artèna abâ' nèka sè sarè tenang. Apa orèng bhunga nèka, orang bahagia itu bukan orang yang punya segalanya, loh. Tapi siapa orang yang bahagia? As-sa'adah hiya rahatul bal. Kebahagiaan itu adalah ketenangan di dalam jiwa. Tenang, roh. Makè la bâdâ apa? Tenang. Kan bânnya' orèng sè mat-salamet sè nang-tennang, roh. Kèng jhâ' nang-tennang ghâllu. Sampèyan mon la bâdâ kabhâr ta' langkong, bâdâ pengumuman dâri BMKG ta' langkong, dâgghi' malem tako' mè' bâdâ lèndhu. Paham ya? Enjâ', enjâ', tenang, kok. La ghuli rowa ghi' ngoca' tenang. Ghârâbâghân, Mas. Iyâ tao mè' kèng alèn duwâ dhibi'. Iyâ, anapa? Niat nyombhâng morèd. Anu, ro alèn du, ro, Bu. Lindu. Gempa. Biasana gempana 6 koma sanapa, nèka pas teppa' ka 10. Lindu, Ka'? Iyâ. Yèn terro nyombhângnga morèd engko' ka Al-Ikhlas, ya. Mbak, èngghi, mangkana ghulâ antara setuju bân ta' patè setuju. Dua anak cukup, ampon, jhâ' pas ngoca' dua anak cukup, dâ' budi dâ' tadâ' morèd mon pas dua anak cukup. Ah, anu mayu, tambâi polè. Kèng niat nyombhâng ka lembaga pendidikan. Iyâ, dua arapa jhâ' dhin dhibi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Artinya tenang. Dhâddhi abâ' nèka kan sè èsarè tenang, bhender? Ghulâ bân panjhennengngan nèka mon tenang nyaman, maghi la bâdâ ana' panyaman. Ngabâs orèng tekka hajhât, patennang. Sampèyan pas ngoca', "Ya Allah, tatangghâ alhamdulillah la tekka hajhât mellè mobil, abdhina bâdâ terro, ya Allah." Patekka'aghi hajhât jhughân, ya Allah. Ngabâsaghi ana'na orèng ter-pènter lem-alem biyan. Ya Allah, poko'a cè' bhungana mon pas andi' ana' alem. Poko'a cè' bhungana mon andi' ana' pènter, abdhina bâdâ terro, bârisaghi abdhina katoronan-katoronan sè kadhi ka'dhissa', ya Allah. Mangkana embiyan mon entar ngajhi, embiyan ngoladhin para alim, para ulama, pas angka' tanang, "Ya Allah, ana' abdhina sè asmana ka'dinto-ka'dinto, pa'alemmaghi padâ bân beliau." Ya Allah, ana' abdhina sè asmana ka'dinto-ka'dinto, pabhâghusaghi akhlakka kadhiyâ beliau. Pa'alemmaghi kadhi beliau. Nyo'ona, ya Allah, kèng padâ terro cellebbhâ atè. Ya iyâ, ro, Bu. Dhâddhi, mon andi' bâdâ tatangghâ tekka hajhât, bânnè, wah, Bu, ghulobbhuk. Orèng kadhâng padâ bân nompa' sepur, wah, ghulobbhuk. Wah, ngoca', "Mellè polè. Jhâ' ghun dhi' bârin ngredit, wah, la ngredit polè. Arapa sè dhi' bârin bâjâr ghâllu palonas, mon sè ghi' bâjâr palonas, oh. Arapa tao sapa ngredit polè?" Wah, can tatangghâna, "Apa, Ma', urus-urusan nèko?" La jhân ghi' tabu, jhâ' rèng aghâlubuk, dhi-budhina pas ècapo' panyakèt asam lambung. Ghi' la parèksa pas tadâ' panyakèddhâ. Ternyata panyakèddhâ kèng polana ècapo' tatangghâ malolo tekka hajhât. Dhi-budhina pas sek-sekko'. Bilâ la sek-sek, wah, ta' nèng nyabâ. Bilâ la ta' nèng nyabâ, wah, tè-matè diri-jiri-jiri. Dhâddhi, nèra orèng tekka hajhât, abâ' kan noro' bhunga, ngabâssaghi orèng bhunga, bhender? Embiyan mon ngoladhin bâdâ orèng andi' kabhungaan, ayu abâ' pabhunga kèya. Bânnè abâ' wah iri, ta' langkong. Tèngghâl, jhâ' rèng la bâdâ pangkaddhâ masing-masing, bâdâ rejhekkèna bi'-dhibi' sè bâng, ta' kèra taporop. Mon lako kennèng tèro, kè mon rejhekkè ta' kèra padâ. Bhender? Lakona padâ, rejhekkèna ta' kèra padâ. La bâdâ bâddhâna bi'-dhibi' sè bâng. Dhin a'a ta' kèra taporop ka embiyan, dhin embiyan ta' kèra taporop ka a'a. Berkaddhâ embiyan ta' kèra tanoro' ka ghulâ, dhin ghulâ ta' kèra tanoro' ka embiyan. La iyâ bhâi la. Las-jellas bhâi la. Jhâ' ghi' du-ngaddu semmo. Padâ bân nèka nè, ghulâ bân panitia èberri' aèng. Nèka la dhin ghulâ, jhâ' la èyatorè ka ghulâ. Kèng nèka makè la dhin ghulâ èbâghi ka ghulâ, mon bânnè rejhekkèna ghulâ, sè ngènom bânnè ghulâ marè. Sèra kè, sè dhi-budhi. Artèna nèka ghun dhin ghulâ, tapè bânnè rejhekkèna ghulâ. Ghulâ kan mator ghellâ', mon bânnè rejhekkèna ta' kèra. Karna ta' kèra taporop, rejhekkèna ta' kèra padâ, makè lakona padâ. Lako kennèng tèro kè mon rejhekkè ta' kèra taporop, ta' kennèng tèro. Dhâddhi abâ' ambuwi sè sek-sek ka rejhekkèna orèng, terutama embiyan ibu. Kan nèka sè masettrughân ka sè lakè' ghi' ta' dâpa' ka bâktona. Èghighiri malolo. Coba bâ'na alako padâ bân rora. Wa' abâs lakona ghi' ta' ollè sataon, wa' la ollèyan enga' wa'. Bâ'na alako 7 taon tadâ' apa. Ma' ngoca' tadâ' apa, dhâddhi bâri'in ngakan apa. Dinner la. Mangkana Nabbhi bâ adu'a, "Wa min zaujin tushayyibuni qoblal masyib." Ya Allah, jhâuwaghi abdhi dhâlem dhâri pasangan-pasangan sè matombuwân obân ghi' ta' dâpa' ka bâktona. Sèra, nèka dhiyâ. Dua kopa. Ma' bâdâ è ghighirina kopa. Ma' buru nemmo saja. Ambu, Ibu, ghi? Ayo ajhâr padâ narèma. Palegghâ dâdâ. Ghi, Bu, ghi? Anu, ro. Nang-tennang, dinah makè èbher. Iyâ, mon èbher padâ terro ka sè laèn. Padâ-padâ terro nompa' ghi, padâ terro aressa'na kèya. Sè laèn nompa' mobil, padâ-padâ terro ta' kaojhânna kèya. Kèng iyâ jhâ' rèng la dâ' remma, tèngghâl torè pasabbhâr. Embiyan mangkèn mellas è dhunnya, ghu'-lagghu' embiyan kor sabbhâr bhâkal dhâddhi orèng palèng bhunga neng sowarghâna Allah. Iyâ jhâ' amin malolo kalako. Nyan lagi ancocok kèyaè rè. Iyâ kèng ta' langkong, Pak, ghulâ ta' aghigirâ ka binè'an malolo. Ta' langkong, sapora. Embiyan penuhi kewajiban sebagai seorang laki-laki. Neng-neng ghâllu. Endi akopa? Ko' ghi' aghigirâ ka lakè'a? Bu, neng-neng ghâllu, Bu. Ka', ghulâ mator ka embiyan. Nèka rèng binè' kadhâng sè aghigir ka embiyan, ngo'-ngorongo' ka embiyan. Berarti dâri embiyan bâdâ sè korang. Napa ghi sè korang, ghi? Zahiran wa batinan. Zahirnya apa? Berarti bâlânjhâna korang. Dua kopa. Penuhi kewajibannya sebagai seorang laki-laki. Paènga' ro ghi' parappa'na mator, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur." Ayo tanggung jawab. Bânnè pas ghun tawa' roko', mènta kopi, ju'-toju' è adâ'na roma, ngèdhâ polè. Usaha, ro. Tahaddus bin ni'mah. Jhâ' ghu makè ghulâ usaha. Ghulâ mangkèn andi' usaha. Embiyan pola nyèpper marèna. Ghulâ mokka' bârung neng è kottha, ro. Embiyan mon entar ka kottha, neng è Kampung Templek bâdâ tolèsan, "Nadhif Fried Chicken, cabang 27." Aro dhin ko', Bu. Anu, ro, enjâ' promosi, ro. Tako' mè' bâdâ rèng Bondowoso lapar, ro. Kèng mon pasa'an notop, Ka'. Mokka' maghrib dinna'. Dhâddhi pola nyèpper, ro. Ta' langkong, ghi, sambi promosi. Ayo usaha. Napa jhâ' dus-todus? Kaulâ bân sampèyan usaha napa bhâi? Napa sè kala todus? Sè penting halal, barokah, manfaat. Dinah makè neng sakonè', jâ-kajâ, long-polong. Pola sè sakonè' nèka sè barokah. Mon la barokah, pas atamba kabhâghusân, kabhâghusân, kabhâghusân. Jhâ' bulè bur nyarèyan sè bânnya'. Dinah makè neng sakonè' sè penting napa bhâi, jhâ' dus-todus. Molja, molja. Atanèya, molja. Adhâghângnga, molja. Kor pajhujhur. Mon tadâ' rèng nabâr, jhâ' kabâlâ bâdâ rèng nabâr. Ghi' buru bâdâ rèng nabâr sadhâjâ, ma' pas ètabâr sadhâjâ. Padahal tadâ' rèng nyengok sakalè. Pajhujhur. Dhâddhi orèng pajhujhur. Jhâ' abâi-ghâbâi, ro. Mon arghâna sènga' rèya, jhâ' kabâlâ lebbiyân. Pas ngoca', "Ta' notot ka bhândhâna," padahal la lebbi. Anu, ro. Dinah makè neng sakonè', sè penting bon. Bâdâ ta' lem-malem, kol bârâmpa rè la. Enten, enten ta' toron, jhâ' demo ghulâ, enten. Dinah, tenang. Iyâ. Anyanyi. Abânten ghulâ bânnè Kè Kholil Yasin. Sowarana ghulâ ta' nyaman. Iyâ, mon Kè Kholil Yasin, no. 11 12 bân Valen. An ghulâ, apa mon pas ghulâ ghi' anyanyi apa? Mon ta' ngonjhâng Valen bhâi dinna'. Wah, mon ngajhi ghi? Lanjut ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi abâ' nèka sè sarè sakalè lagi, abâ' kèng terro tennang. Bagaimana kalau kita ingin mendapatkan ketenangan? Kaulâ bân sampèyan nèka mon terro tennangnga, tadâ' polè. Ayo jhâu-jhâu dâri ajunanèpon Allah, jhâu-jhâu dâri ajunan Ghustè Kanjeng, ta' ollè jhâu dâri ajunanèpon Allah, pasemma' dâ' ka Allah, bân pasemma' dâ' ka Ghustè Kanjeng, pasemma' ka Rasulullah. Artèna abâ' nèka para rabu, ta' kèra dâpa' sambhungan dâ' ka ajunanèpon Allah, kecuali abâ' kodhu lèbât dâ' ka kasè sè palèng èkacinta bân Allah. Pasèra? Ghustè Kanjeng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, mon la abâ' semma' ka Allah, semma' ka Rasulullah, tennang, ma'. Tennang. Adâ' makèkèt panyakèt nèka, sobhâdhân panyakèt èlang, ma'. Bahkan kaulâ bân sampèyan nèka mon asambhung bân Rasulullah, ta' kèra èsemma'è bân panyakèt. Napa panyakètta? Bâdâ panyakèt nèka sè palèng kronis, palèng sara. Napa panyakèt sè palèng sara? Bâdâ panyakèt nyamana panyakèt atè. Dhâddhi orèng nèka mon asambhung bân Rasulullah, napa polè pas lèbât maos sholawat, enga' mangkèn nèka bulân Sa'ban kan bulânna sholawat, ghi. Ghi. Mon dhi'-bâdhi'in bulân Rejjeb nèka bulân istighfar, mangkèn bulân Sa'ban kan bulânna shalawat. Sakejjhâ' aghi' bulân Ramadan kan bulânna Qur'an. Bhender? Jadi kaulâ bân empèyan nèka, wah, ayo asampong. Kèng niyat empèyan. Pas niyat napa'a na' potona. Pas niyat empèyan pabânnya' parnyo'onan. Pola kalabân barokana shalawat nèka sè èbâca bân empèyan, sè èmaos bân empèyan. Pas nyapcap barokana, na' potona bhâkal èpadhâddhi orèng molja bân Allah. Bahkan bâdâ dhâbuna, "Wa barakatu mulazamatis shalati wassalami 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bil waladil waladi." Adapun barokahnya orèng sè istiqomah maos shalawat, lebur maos shalawat, senneng maos shalawat, ka'dinto barokana bhâkal nyapcap ka pottrana, nyapcap ka na' potona. Ka'dinto na' potona bhâkal èpadhâddhi orèng molja, bahkan bânnè ghun na' potona sè molja, sampè' ka katoronan, katoronan, katoronan selanjutnya bân Allah bhâkal èpadhâddhi orèng molja. Amin. Dhâddhi, empèyan ghu'-kangghu' molaè mangkèn. Pong ghi' bâdâ rè-karèn bulân Sa'ban. Shalawat. Nèka bulân shalawat mangkèn nè. Niyat empèyan. Niyat nyambhungngaghi bân niyat napa'a ta' pottrana. Empèyan mayu' padâ usaha. Bânnè ghun para asatidz sè usaha, tapè empèyan selaku orèng seppo padâ usaha. Èngghi? Wah, mellè tasbih empèyan. Pasèpa'. Kan bâdâ tasbih tèt-cètèt, sènèra. Digital. Pon ollè sato pas amonyè, tit, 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 dhiyâ. Kan ètemmo la, 100. Yâ, kor pas kor, tit. Antara kebbhi'na bibir bân potterna tasbihna bân pècè'na tasbihna ropa padâ. Jhâ' rèng kadhâng lep-salèpan. È kanto ollè du kalè, è kanto la para' ollè 20. Anu, ro. Dâ' remma. Sallallahu ala Muhammad, iko. 10 la, iko. Padahal ghi' sakalèyan. Ayo, pas sportif. Pas empèyan, pas bângen. Bagaimana ketika kita bersambung dengan Nabi Muhammad? Pola asabâb asambung bân Nabi Muhammad. Dâri ka'dinto para rabu sambungan dâpa' dâ' ka ajunanèpon Allah. Pas ajunan ka'dinto akarettek dâlem atèna. Ya Allah, kalabân barokana shalawat ka'dinto, dhâddhiyâghi na' poto abdhina dhâddhi orèng molja. Dhâddhiyâghi na' poto abdhina dhâddhi orèng bhâghus, dhâddhiyâghi na' poto abdhina akhlakka bhâghus, tekka cita-citana, tèngghi pangkaddhâ, bân malar moghâ dâri na' poto ka'dinto nyabâbbhâghina abdhina sadhâjâ bân kalowarga ka'dinto èpadhâddhi orèng sè salamet ghu'-lagghu' neng sowarghâna ajunan, ya Allah. Pakowa bhunga bilâ ghulâ bân empèyan andi' na' poto bhâghus. Pakowa cellep atè, pakowa senneng bilâ ghulâ bân panjhennengngan pas andi' na' poto molja. Èabâs macellep. Èkèdingngaghi kabhârrâ bhunga dâri tèngkana na'-kana' sè bhâghus. Pakowa senneng bilâ ghulâ bân panjhennengngan pas andi' katoronan-katoronan molja, sè sabâb dâri katoronan sè molja ka'dinto pas ngangka' asmana bângaseppona, bângaseppona. Pas maro'om asmana bângaseppo, bângaseppona, bânnè ghun rèng seppo duwâ'ân sè bhunga, bânnè ghun rèng seppo duwâ'ân ka'dinto sè ro'om, tapè terros ka attas-attas ka'dinto pas èbâca, terros ka attas-attas ka'dinto pas molja. Barokana napa? Andi' na' poto, na' poto bhâghus. Allah. Poko'a senneng ghulâ bân panjhennengngan. Mangkana torè ghulâ bân panjhennengngan ambu sè la mèkkèr kasennengnganna abâ' malolo. Sambi mèkkèr dâ' remma na' poto sè èpadhâddhi orèng bhâghus. Sambi mèkkèr dâ' remma kasennengnganna na' poto. Sambi mèkkèr dâ' remma ghulâ bân panjhennengngan sè adhâddhiyâghi na' poto dhâddhi orèng salamet. Ghulâ bân empèyan nèka mangkèn jhâ' ghun la mèkkèr ka bhunga'na abâ' malolo. Ghulâ bân empèyan mangkèn la seppo. Jhâ' sakèng asar la para' maghribbhâ, wan. Ghulâ bân empèyan jhâ' la mèkkèr abâ', kadhâng sè èpèkkèr malolo tentang kabhunga'anna abâ', sè adhândhâna, sè mateppa' alès, sè ngokèra bulu kèjhâ', sè lakè'an sè malolo mèkkèra mamapana kendaraan. Ghulâ bân empèyan jhâ' la mèkkèr ghânèka malolo, ayo sambi mèkkèrè ana'. Dâ' remma ana' sè dhâddhiyâ na' poto bhâghus. Dâ' remma ana' sè dhâddhiyâ na' poto molja. Pola sabâb ana' sè molja, ghulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' pas dhâddhi orèng salamet kabbhi apolong ka sowarghâna Allah. Allah, mandhâr saka'dinto ongghu. Wah, nèka sè maro'om bângaseppo-bângaseppona. Bhunga bângaseppo-bângaseppona. Anapa? Sabâb bâdâ dâri katoronan-katoronan ka bâ'-bâ'na ka'dinto bâdâ sè dhâddhi orèng molja, dhâddhi rèng paraddhu ka Allah, paraddhu ka Rasulullah. Pola wah nèka sè najâ'â ghu'-lagghu' ka sowarghâna Allah. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Sadhâjâ, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qib-. Sadhâjâ pakhusyuk. Sallallahu ala, ya Rasulullah, sallallahu alaihi, ya Habiballah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Sakalèyan aghi' areng-sareng. Sallallahu ala, ya Rasulullah, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Sè nomer duwâ', salaèn rèng seppo duwâ', pasèra rèng seppo dân kaulâ bân panjhennengngan? Wa man zawwajaka. Orèng sè makambin kaulâ bân panjhennengngan. Pasèra berarti? Mattowa duwâ'. Ma' bisa mattowa, ghi' jhâ' rèng mattowa ta' noro' alahèrraghi. Sè kapolong tèdung rowa. Ana'na mattowa, ghi. Berarti kaulâ bân embiyan, anu, kan bâdâ singkatna, mattowa, pahormat, papadâ bân rèng towa. Mon ka rèng towana hormat, makè ka mattowana hormat. Mon ka rèng towana lambâ', makè ka mattowana kodhu lambâ'. Jhâ' lè-pèlèyan, makè mattowa padâ rèng towa. Sènga' jhâ' ka moso. Mangkèn nèka la bânnya' ta' cocok bân mattowa. Bâdâ tadâ'? Tako' sè atowat ropa. Ta' langkong, sènga' mattowa nèka padâ bân rèng towa. Ya, kaulâ bân embiyan mon endâ' ka pottrana, masa' ta' endâ' ka rèng towana? Ta' rèng lolopot berarti. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Dhâddhi makè ka mattowa, ayo palambâ'. Ya rèng makè rèng lakè' mangkèn tako', sè aberri'na ka rèng towana dhibi' tako' èghighiri binèna jiyâ. Ya kadhâng rep-ngerrep. Ngerrep. Aberri'a polè. Aberri'a polè. La dinah rè, Lè', jhâ' rè mattowana. Berri' malolo jârèya. Berri' jiyâ polè. Berri', berri', ma. Enjân sè lakè' lopot engko' rè. Ayo, Bu, èdu'aaghin bi' ghulâ. Embiyan kabbhi lakè' binè' nèka sè hadir, rejekkèna dhâri palancar bân Allah. Usahana dhâri palancar bân Allah. Rejekkèna dhâr andi' rejekkè sè halal, sè bânnya', sè barokah. Empon, dhâr soghi embiyan. Dhâr soghi, ya. Èpojhiyaghin bi' ghulâ dhâr soghi embiyan. Ollè kè soghi, ma' ta' ollè. Mon soghi ghâbây parjuwangan. Embiyan pas soghi, wah, lambâ', lambâ', lambâ'. Allah, la ta' osa mènta. Bâdâ orèng bhuto, mara bhuto apa? Engko' sè nolonga. La jân molja, jân soghi embiyan. Pesantren bhuto napa, ghi? Napa can ghulâ? Ètangghung kabbhi, Kè. Èpamarè, mangkè lantai lèma'. Parabbu kan, Kè? Parabbu, parabbu, Kè. La kadhung karè parabbu, pas tadâ' apa. Èncan lantai lèma', mangkèn, Kè. Makanya andi' parabbu mon ta' kèng la kala bhender. Tako' ghun karè parabbu, la karè parata, pas tadâ' apa. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè nomer tello', sè terakhir. "Wa man 'allamaka," orèng sè aberri' pangaonèngan ka kaulâ bân panjhennengngan. Pasèra? Ghuru. Mandhâr terros asambhung bân ghuru. Asambhung bân orèng-orèng sè molja. Asambhung bân beliau-beliau, bân ghuru-ghuru kita, bân ghuru-ghuru na' potona kita, bân malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan èkapolonga ghu'-lagghu' ka sowarghâna Allah. Bân du'aaghi ru-ghuru sè bâdâ, pangasuh, keluarga pangasuh, khususnya sadhâjâ para asatid, ustadzat, sadhâjâ pembantu-pembantu sè bâdâ neng lembaga pendidikan Al-Ikhlas è ka'dinto tempat, malar moghâ bân Allah èparèngana lanjhâng omor. Èparèngana ikhlas è dâlem adidik na' poto kaulâ bân panjhennengngan, mandhâr èparèngana kasabbhârân, èparèngana istiqamah, bân malar moghâ bân Allah èparèngana lancar rezekkèna sadhâjâ. Bân du'aaghi juga, kita doakan wali murid, wali santri sè bâdâ è ka'dinto tempat jhughân mandhâr èparèngana lanjhâng omor. Bân ajunan para muhibbin muhibbat, ajunan ka'dinto sadhâjâ, para alumni-alumni, para simpatisan-simpatisan sè atobhânto ka lembaga pendidikan è ka'dinto tempat, malar moghâ sareng ajunan èpon Allah èpatambâ'â lancar rezekkèna. Èpatambâ'âna kabhunga'an bân Allah. Palèman dâri tempat ka'dinto sè andi' kasossa'an, mandhâr èangka'a kasossa'anna bân Allah. Palèman dâri tempat ka'dinto mandhâr andi'â kabhunga'an-kabhunga'an sè luar biasa. Mandhâr maso'a ka sèttong dhâbu, "Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum." Sadhâjâ sè akompol, sadhâjâ sè apolong, palèman dâri tempat ka'dinto mandhâr ta' èpacalaka'a bân Allah. Mandhâr èberri'na kabhunga'an-kabhunga'an. Amin. Al-Fatihah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', malar moghâ bâdâ barokana, malar moghâ bâdâ manfaatta. Ngèrèng kita totop kalabân du'a, toju' lebbhu'. Toju' ghâllu, du'a ghâllu. Malar moghâ dhâddhiyâ papangghiyân sè barokah, dhâddhi papangghiyân sè èridhoi bân Allah. Kaulâ bân sampèyan dhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Dhâr dhuli katemmo polè. Ijâ amin malolo. Dhâr ghi' padâ lanjhâng omor, lebur ngessè'è kanto nèka. Senneng kaulâ, ongghu nèka. Kaulâ paya sèttona, ghi' buru dâpa' dâri Madhurâ. Malem kaulâ ngessè'è è Karaksaan, dâpa' ka Bondowoso 3:30 ghellâ'. Dhâddhi, mangkèn kaulâ kan mènta jam kedua, mènta istirahat. Kaulâ atanya ka Muslim nèka, "Napa acarana, Ka'?" "Bhunten ghi' pra-acara, mangkana ghi' mangèdhâ polè kaulâ, paya." Dâggi' malem ghi' nèka bâdâ tatangghâ nèka sakejjhâ'. Ma' semma' ro. Tapè dhâbuna Kè Sattar almarhum, dhâr èpatèngghiyâ pangkat bân Allah, èpatèngghi dârâjhâddhâ beliau, dhâr èsapora'a dhusa-dhusana bân Allah. Kan beliau adhâbu, "Ango'an lesso bâdâ rèng ngonjhâng, tèmbhâng lesso tadâ' rèng ngonjhâng," gitu. Dhâddhi, mompong ghi' bâdâ sè bhuto. Dhâr padâ sehat sadhâjâ, dhâr sehatta, dhâr sehatta. Ngèrèng, kita totop kalabân du'a ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin, syajaratil aslin nuraniyah, wa lamatil qabdatir rahmaniyah, wa afdalil khaliqatil insani, wa asyrafis suratil jismaniyah, wa ma'dinil asrar rabbani, wa zainil mustafaiyah, sahibil qabdatil asli wal bahjatis saniyah, wa rutbatil ali man indarajatin nabiyuna tahta liwaihi fa minhu wa ilaihi wa shalli wa sallim wa barik alaihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta la yumitu ma afnaita wa sallim tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha, wa liwalidina, wa li ikhwanina, wa li masyayikhina, wa li muallimina, wa liman ahsana ilaina, wa lil huquqi alaina, wa li jami'il muslimina wal muslimat. والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. واستجب دعاءنا أجمعين بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، ونفس لا تشبع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع. يا ميسر يسر، يا مدبر مدبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير. رب يسر ولا تعسر، رب تمم لنا بالخير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. Saka'dinto dhâri abdhina, malar moghâ bâdâ barokana, malar moghâ bâdâ manfaatta, korang lebbina abdhina nyo'ona pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.